Сырлы бағажайып дарға толы күн сайын Сыйқырлы күйімен шаттыққа бөлейді Сан түрлі оқиғалар болып әрдайым мұнда Перизаттар қызық өмір сүреді Бұл сырлы бақта ашылмаған құпиялар көп әлі Деметай, жарысасың ба? Кім көп гүл суарады екен? Ой, сен менен жеңіліп қаласың ғой? Бос мақтанғаннан пайда жоқ. Одан да жарысып көрейік. Жарайды. Бірақ сен жеңілсең, маған тәтті мақта беруің керек болады. Ал мен жеңсем, сен маған балмұздақ алып бересің. Тәтті мақтаңды дайындай бер. Бәрі бірде жеңем. Ей, Деметай, күте тұрсаңшы, бірге бастайық. Гүлдерай, Деметай. Не істеп жатырсыңдар? Жарысып гүлдерді суарып жатырмыз. Мен жеңдім. Гүлдер аймаған тәтті мақта қарыз. Осылай ойнап күліп істеген жұмыс берекелі ғой шіркін. Айтпақшы мені бүгін бірінші баққа жиналысқа шақырып жатыр. Мен де барайыншы? Жоқ. Ол жақта тек үлкендер ғана болады. Ал сендерге Күлмес ханым бас көз болып қалады. Қанша дегенмен менен кейінгі жас үлкен сол. Мен қазір мән жайды айтып түсіндіріп кетемін. Сендер жұмыстарыңды жалғастыра беріңдер. Иә. Тағы да жарысасың ба? Иә, кеттік. Бақ-бақ. Бізге бұлай бос отыра беруге болмайды. Біз қалайда бесінші гүлді тезірек тауып алуымыз керек. Осы уақытта өзіміз бір күн қалып қойсақ қой. Барлық жерді ақтарып тауып алатын едік. Бақ-бақ, сен бос қиялдай бермей, нақты жоспар құрып әрекет етсеңші. Менің басымды босқа қатырмай. Жақсы ханым, айтқаныңыз болсын. Күлмес ханым, бақ-бақ. Тұр, ата келді. Осында екенсіндер ғой. Я, қалдарың қалай? Қайырлы күн ата, жақсы. Сендер бір бөлмеде отыра бермей, таза ауаға шығып, бой сергітіп қайтсаңдаршы. Ата, енді шығайын деп жатқан едік. Дұрыс, дұрыс екен. Мен сізге бір өтінішпен келіп тұрмын. Өтініш? Қандай өтініш? Мен қонаққа барғалы жатыр едім. Менен кейінгі үлкен өзіңізсіз. Сондықтан осы баққа ие болып қалсаңыз. Жақсы ата, әр қашанда сізге көмек көрсетуге әзірміз. Қуана, қуана. Мен Күлмес ханымға көмектесем ата. Еш уайымдамай, кететін жақыныңызға тездетіп кете беріңіз. Алаңдамай, жолға шыға беріңіз дегенім ғой ата. Жақсы, жақсы. Рахмет. Ал енді сендерге не істеу керек екенін түсіндірейін. Жарай ма? Жақсы ата, уайымдамай бара беріңіз. Жүріңдер, жүріңдер. Ата, жолыңыз болсын. Рахмет, балам, рахмет. Ата, асықпай қайтсаңыз да болады. Бәріне өзім қарайым. Иә-иә. Құстарға уақытында жем беріп, ауланың тазалығын қадағаласаңыз жақсы болар еді. Жақсы, жақсы. Маған сеніп тапсырған әрбірісіңізге жауапкершілікпен қараймын. Уайымдамаңыз. Рахмет, рахмет. Ал, олай болса мен жүрейін. Жолыңыз болсын. Күлмес ханым, екінші гүл алқабын суаруға көмектесесіз бе? Иә, әрине. Сендер бара беріңдер, біз арттарыңнан барамыз. Қытылдақ, бақ-бақ. Әуелі жүр кеттік, атаның үйін жақсылап тіктіп алайық. Кеттік. Бақ-бақ, ата жоқ. Бақ-бақ, осы бақтың қожайыны кім? Айтшы. Әрине, біз
Siz koy hanımım. Beşinci gülde tapkan son, bul bakkana emes, tabiqat menin kızırımda boladı. Sen de öz maqsatına jetesin, bak. Külmes hanım, Külmes hanım, kustarga jem beretin uaqt geldi. Adette atam jemdi, özü dayındaytın. Bizge kömektesip beresiz be, Külmes hanım? Tümetay. Bu bağıtın kustarı da abden jaman erengen. Dayın, jem, su, jalkau kustar. Öz jemderin nege özleri taup jemeydi eken? Türlerine karasan, aşıqıp tırgan kustu körmedim. Abden semirip alğan. Kerek emes, bugün olarga tamak bermeyimiz. Tümetay, Külmes hanım şarşap otur. Mazasın almaңдар. Onun üstüne ata sendergi ne debet? Külmes hanımın tilin aldıңдар dedi emes be? Kane, bara koy, kane. Кетме. Енді өзіміз қалып 5-ші гүлді табайық. Өзде. Атта кетті алысқа сапар шегі. Сырлы баққа енді біз қожайынбыз. Кімдегім тыңдамаса қарсы келіп тарттырамыз бәріне. Gülde kayda jasır dekin. Barlık zirt karadık, jok. Demek, gül bol üydü yemez. Bak, bak. Bizge baska jerlerdi karau gerek. Bak, bak. Gül osun ışında. Men işim sezet. Tek dürstap karau gerek. Jör, bak. Jör. Külmes hanım. Ay. Bizge gül alkabın suvaruğa kömektesiz be? Ya, ülken gülzardı atam gana suaratın. Ay, sol gülderdi kaytesinler. Odan da paydalı jumıstar men aynılaspaysınlar ma? Kanday jumıs? Masalı, bilmeyim. Tek menin mıyımda aşta bermeğindir sürak koyup. Bugün senderge tem alısın. Ay, ayım sender. Mına bağıtı tazalayım deyip abden şarşadınlar. Kane, kane, barındar, barındar. Oynayınlar. Ya, bar, bar. Olmasa, yoktayınlar. Bar, kış, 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 kış. Jör, bak, bak. Se, bak, bak, bu emes. Bu emes. Bu emes. Jör. Mına jerde karayık. Ölüs durgan tırı gül bol gerek, hanım. Kara. Bu emes. Bu emes. Bu жерде жок, бак. Жер. Мүмкүн ана жакта чыгар. Жер. Кеттик. Кеттик, кеттик. Түйметай? Мына жерди ким шашып тастаган? Билмейм. Жаңа гана таптаза еди гой. Гүлдерди де жулуп тастапты гой. Мәссаған, мына жерді де шашып тастапты ғой. Атам тезірек келсе екен.
ханымға не болған? Бұрын мұндай емес еді ғой. Білмеймін. Бұлай болмайды. Күлмес ханымға айту керек. Бақты осылай шаша беретін болса, атам келгенде қатты ашуланады. Дұрыс айтасың. Онда мына жерді жинап болған соң, Күлмес ханыммен сөйлесейік. Солай істейік. Бақ-бақ, біз барлық жерді қарадық қой, ә? Ия, ханым, бәрін қарадық қой. Ата мен ойлағаннан да ақылды болып шықты. Гүлді көз көрмейтін, құлақ естімейтін жерге жастырып кетіпті. Ата. Бақ-бақ, Күлмес ханым! Күлмес ханым, неге аулан шашты бастағансыздар? Атам осы бақты сізге сеніп қалдырды емес пе? Ия, маған сеніп қалдырды. Сондықтан да не істегін білсе, өзім білем. Ата, бұл жағдайды білсе, қатты ашуланатын болды ғой. Сіздерді енді бұл бақта қалдырмайтын шығар. Айналаның астан кестеңін шығарыпсыздар. Әлде бірдеңе іздедіңіздер ме? Ия, іздедік. Күлмес ханымның әжесінің сақинасын жоғалтып алдық. Соны іздеп таба алмай жүрміз. Сақина! Әжемнің сақинасы! Маған сыйлаған сақинасын жоғалтып алдық. Сол сақинаны іздейміз деп барлық бақты астан кестен шығардық. Жүйкем тозып кетті. Күлмес ханым, мен сіздің жүйкеңізді тыныштандыратын тұнба дайындап берем. Әйтпесе, мұна түріңізбен ауырып қаласыз ғой. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Көрдің бе, бақ-бақ, неткен мейірімді жандар. Түйметай, сен маған түнба дайындауға көмектес. Жүр, тезірек барайық. Әй, бақ-бақ, көрдің бе, сенің қолыңнан дымда келмейді. Әй, мұна сырлы бақтың барлығын тесте жинастыр. Әйтпесе, шынмен де бізді тұл шығады. Жарайды қан, бірақ мұнақ жердің барлығын тазалап бітем дегенше таң атады ғой. Бақ-бақ, іштеңі де білмей, тезірек жинастыр. Бол. Түйметай!